Tech World vous souhaite de passer un agréable moment en regardant Squatter. Ale, ale, ki sa, ki sa, to nou kapav fer? Mo pare pou negosie. Nou kapav negosie? Nou kapav negosie. To pey trip aster. Bye, Nadir. Hein, trip? Oh, an pasan, mo'nn sagrin twa, mo'nn aste enn briani pou twa. Pran, manter. Squatter vous est présenté par les bijouteries Stylor. Ayla, letan Nilem inn rantre, be, li'nn trouve ki mo'nn koz manti, li'nn trouv meb partou. E la, tas latet net aster. Bondie kone kantite alimoni mo bizin peye. Hashtag mayonet. Bon, mo espere to pe konpran ki mo sitiasion pe vinn difisil, difisil, difisil. Wi, mo konpran twa. Anfin, mwa osi, mo sitiasion ek Mary, wi, kwa, konplike. Edin, to sitiasion ek Mary ek pou mwa, li pa parey. Se pa mem zafer ditou sa. Man, to sitiasion konplike parski to'nn koz manti. Mo ti dir twa sa, karma is a bitch. Eh, get sa, se pa ki zafer karma tousala, mo pa krwar dan sa bann zafer la, mwa, korek? E de tout fason, get sa. Mo pa pas par kat simin, Edin. Mo sitiasion finansier pe vir o rouz. Alor la, o rouz, enn pwin rouz fonse. Non, to bizin enn ti kas par la dan labank. Zisteman, non, pena. E se pou sa ki mo pe demann twa zordi, to bizin pey lwaye. Kiete? Pa kiete, pa get mwa lizie, gro lizie, koumadir ti sat dan so Shrek la. Wi, egzakteman. To bizin pey lwaye. Li normal, non, to squat isi, to bizin peye. Wi, be anfet, to kone, toultan mo trase, mo seye, be non, li pa mwa, se tou seki mo... Eh, get sa. Je m'en bats les coucougnettes. Konpran? Dayer, enn, twa to peye. E de, to dir to kamarad Jean Ducon osi, kan li vinn la, kan li ouver frizider, li pran enn ta zafer pou manze, ouswa kan li vinn squat isi, li vinn get fim, ouswa foutbol, lor MyT. Li pou bizin pey mwa aster, ok? Parski tou zafer dan sa lakaz la pou vinn peyan. Ok, ok. Comprendes? Kouma, ok, mo pou peye, mo dakor pou peye. Ah, omwin. Me to pou bizin donn mwa enn tigit letan. Pa donn mwa enn 50, 60 an. 50, 50 koudpwin, 50 kalot. Pa anvi gagne, non? Ok, non, non, anfet, Jean ek mwa, nou pe fer enn biznes la. Wi. E si tou korek, si li marse, mo pou kapav pey twa, fasil. Get sa, sa pa mo problem, sa. Zot bizin peye. Aster la pa vinn fer lizie, se pa ki zafer, fer, sa pa pou marse, bizin peye. Sak lafin di mwa, mo bizin gagn mo kas. Pa konpran, konpran, pa konpran. Hashtag konpran, total comprendes. Ale, serye, hashtag mo espere. Hashtag dansir. Allez les Bleus, allez les Bleus, allez les Bleus, allez les Bleus, allez les Bleus. Oh, mon loulou, qu'est-ce qui se passe ? Ça va pas, toi ? Ouais, c'est Nadim, il m'a demandé de payer le loyer. Oh, Poutine. Quoi ? Non, non, t'inquiète. Mais pourquoi il te demande ça ? Bah, s'il doit payer une pension alimentaire à son ex-femme. Oh, Poutine. Bon, eh, t'inquiète, dès que notre business va décoller, on va pouvoir tout lui rembourser. Ouais, ok ? Mais attends, c'est pas que ça, hein. À chaque fois qu'on prend un truc dans le frigo, il faudra payer. Et à chaque fois que tu viens mater le foot ici, il faudra payer aussi. Oh, Poutine. Eh, comme on dit en créole, hein, li pe vinn krab, hein. Li pe vinn krab ? Non, mais li pe vinn krap. C'est li pe vinn krap qu'on dit. Ouais, bah ça va, hein, oh, ouais, je fais des efforts déjà, hein. Ouais. Ouais. Non, franchement, là, il faudra vraiment qu'on trouve un client, là, parce que sinon, c'est la cata, mec. Bah, je bosse dessus. J'ai posté un truc sur Facebook. Ah bah tiens. Ah bah tiens. On a un client. On a un client. Merci, mon Dieu. Poutine, Poutine. Oh, Poutine, ça c'est bien, ça. Dis, mec, pourquoi est-ce que tu dis Poutine, en fait ? Bah, c'est logique. La Coupe du Monde est en Russie. Hashtag pa pe konpran la. Au lieu de dire, je dis, oh Poutine ! Ah, ok, oh Poutine ! Allez ! Bonjour, je suis JD, le manager de l'agence. Enchanté. Et moi, c'est Ed, le photographe. Salut, ça va ? Je suis Dany, directeur de l'agence CKK. C'est quoi le truc ? Non, mais vous avez dit c'est caca. Ah oui, non, ah non, ouais, non, pas caca. CKK. C, K et la lettre K. Enfin, whatever. C'est les initiales des partenaires, en fait. Ah, ouais, ok, d'accord. D'accord. Bon, les gars, je vais pas passer par quatre chemins, hein. J'ai besoin d'un photographe, mais c'est un boulot sur le long terme, hein. Et voilà, vous avez l'équipe gagnante. Ed. Ed, aux States, on dit, c'est le new kid on the block. Le photographe de l'avenir. Une vision jeune, indépendante, réaliste des choses, tu vois. Ouais, ouais. Et quelles sont un peu vos références ? Bah, il y a une semaine, on était à Paris, Fashion Week. Ah, waouh, Paris. Ouais, ouais. Il y a un mois, on était à Barcelone. Barcelone, un photoshoot, tu te rappelles ? Sympa. On s'est mangé une petite paella. Bon, anyway, j'ai un très bon feeling avec vous. Je suis sûr qu'on va faire du très, très bon boulot ensemble. Alors, le pitch, c'est qu'il faut faire une photo pour une nouvelle marque de fromage qui s'appelle La Pache qui rit. La Pache qui rit. Oui, enfin, pour la photo, c'est, il me faut un apache et qui rit, quoi. Ça va, vous pouvez le faire ? Ouais, je pense qu'il y a pas de problème, ouais, à mon avis, ouais. Parle un peu de budget maintenant ? Oui, oui, pas de problème. Écoutez, pour ce boulot-là, j'ai pas énormément de budget, hein. J'ai vraiment, mais que 200 000 roupies. Ça vous va ? Ouais, je pense qu'on peut, premier client, on peut commencer à partir là, sur cette base-là, ouais, ça me paraît pas mal. Ok, on fait comme ça. Ouais, ouais, ouais. Il faudra nous laisser une petite avance, par contre. Ah non, pas de souci. Vous me donnez votre numéro de compte et je vous fais un virement de 100 000 roupies cet après-midi, hein. Ça va ? Ça vous va ? Marché conclu. Ben, les gars, content et j'ai hâte de bosser avec vous, hein. Parfait. Ouais, bah, pareil. Allez, à ciao. Ok. Ah, ciao. Man, pa gagn traka, sa mwa la mo pey twa lwaye. Ah, omwin enn bon nouvel. Non, mais deux. Moi, je vais te rendre tes 1000 roupies. Non, tu me dois 3000, tu me dois. Ah non. Si, 3000. Ah non. Si, 3000. Non, c'est 2000. Ouais, c'était 2000, c'était 2000, c'était 2000. Ah, 2000, donc tu sais que c'est 2000 alors. Ouais. Alors, vous avez gagné à la loterie ou quoi ? Mieux que ça. On vient d'avoir notre premier contrat, premier job, mec. Yeah, indeed, indeed. Bon, mais félicitations, félicitations, bravo, bravo. Et tu sais quoi ? Hein ? On a même une avance. Eh yes, ça, c'est de la négociation. Oui, d'accord, la cérémonie fini. Mais mon enquête, ça avance ? Ouais, to pa gagn traka, traka, non, traka, ouais, t'inquiète, c'est bon, ça va, ça. J'ai pas compris ce que tu as dit. Ouais, on est dessus, t'inquiète pas, ça. Écoute, écoutez-moi bien, vous deux, là. J'ai besoin de voir des résultats au plus vite. C'est bon, laissez, j'y vais. Ouais. Ok, allez, très bien. Oui, je te dis, il faut que je... Eh, tu m'avais promis. Y a pas de problème. Non, mais pena problème, comme tu dis souvent, là. Je suis dessus, j'ai une piste qui est assez sérieuse. On a l'appareil photo. Bon, ta gueule maintenant, hein. Mary ? Il y a un problème ? Votre série vous a été présentée par les bijouteries Stylor. De mieux en mieux. Edine, j'ai bien réfléchi. J'ai envie qu'on se remette ensemble. Tu veux dire, comme avant, toi et moi, ensemble ? Yes, darling. Oui. Oui, ouais, je le veux. Ouais. Yes. Oh. Hey ! Qu'est-ce qui se passe ? Hein ?